tuinueni bendera ya Yesu, wasituendepo, inuke tupaze sauti zetu, tupigeni tarumbeta katika mataifa yote. Kwa maana Mungu wetu ndiye mshindi, makao ya mwovu shetani yameteketea, makomeo yake yamevunjika kwa hakika kwa nguvu zake Mungu. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obusongo. Kenya International Medical Center irega igomochi ito obusongo. Igoto kunyara kwa gutumika chimashini chekerero kuringoria omochando o LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime Omwaligereria bwe station yaito ya Amazing Voice of Victory nande ne morogo bengi yetu umeranire na botambe kenege pindi keri yetu kyo bobwenia ne nyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchuito bosongo na bonda getego kwariga ni mono sana na kogotebi ngaga iga no kokonyora mangana yara marunge ayitogo soma igoro ya muruira atokurukanga chronic diseases na inde twarigereria ninki bono kerige gotorentera muruira yaiga na inde na kitora akore twetange kurwa sa muruira buna yaiga bono ayua akoiro bogima bwaito gusana indanda aka toremaria na indanda aka yanda ategeranga omuntu gwatwara obogima butariyo boronge esengencho konyoranga ni igoro ariterio kani igoro asegetanda aya ni to konyara gukora na n'ibintu biru bya ubwanchite nganye n'umupira wanchite guchesa to konyara nganye ne biashara kwa narite gukora to konyara nganye ne gasi ya mugondo kwa narite gukora na bego kobera akon igona bonte gete gotebanga eye ne nchira yani to gosemania twamanyanga obobwe ni mbororo bwa marwira ya iga to kurukanga chronic diseases na gweta ni igona indenga na boto konyara gwetanga gwetera chindagira nchiri chigo torentera marwira ya iga ekere tora mweto chitigepi na boko nyoranga twabeire buya na indo bugima bwaito bwairanire buna bwarenge bona asiri tukuria rero andake na bwara atokenga na ruro mogeni utana gutumira asige pindi ekiyeito ekenege pindi twabere tugotwara asige kagetarie geke emiaka ngibere bone guchikoera lakini ndende kiabere kyo gokonyo konene ase amate yaito na inde gyako kiagerira abantu abange babwenire abande mbali batamanyete ngantu bwate nyagitari yaito ya HK gaso muchuito bosongo ase barenge gocha banyoro bobwenia bwa muruira yaboniga asumbuire bono na bonde gete gotebange wiki eri ya era ntu akwanira igoro y'obunyamasi bwo mubere tugakwanira igoro ya the immune system yani nga obogimo botomenyete nigo boko genda mono obunyamasi bwaito bwo mubere yani nga bunera atoke nga obunyamasi bwo buna boko bobobe buna marwaira go bamanga asumubiro na inde buna gukubwa buno obunyamasi bwo boko bobuya buna marwaira go ke akurwa asumubiro na inde buno komenya obugima boroboronge ekagera tukanyoranga intu buna abanyagitari ba HK International Medical Center tuarusiria Mario Gastinsi Chisco ayo akoimukyo obunyamasi obwo mubero murigereria na inde yageranga omochando iyo bwata bwo guchandira matuka mange yanyoranga orura asomobero watigaire kore burunge esenga njutu anyortenga amaroira igabone gatugutwara tokorokanga chronic diseases ni gakoira ni obunyamasi bwo mubirense yani nga the immune system ni ge ko weak ni ge ko weekend ekere ya bere week ni go konyoranga omubere ni go kona korosa abande nabo bakuburwe balance abande ni gakomenya bwate syoro riryoka abande ni gakomenya yani igwete nga umuntu umucinchireti umubere tari oriyo yagatwarire yani akabeire chinguru bono go chigo kea igonga nabeko nyarekananga ekera muruira ya igara so mubere na inde tukanyoranga once a weekend ri immune system ni ga muruira mange bona kugutura ni go konyoranga nyo kwa bwato bomo nanda yande na bagocha anyora beira mange achire kore mari umubere igo that's why to take this time yageranga twatware gepindi eke iga kyo goteba ninga ngakibono turakore tuimukino no bunyamasi obwo
Tazama mimi ni juu yako, mlima uharibuo. Wewe uiharibu ya dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufingirisha chini toka majabalini. Yatakufanya mlima ulioteketezwa, wala hawatatoa kwako jiwe moja liwe la pembeni, wala moja liwe msingi, kwa kuwa hautakuwa na mamlaka tena juu ya watu wangu, asema Bwana. Tazama mimi ni juu yako, mlima uharibuo. Wewe uiharibu ya dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufingirisha chini toka majabalini. Yatakufanya mlima ulioteketezwa, wala hawatatoa kwako jiwe moja liwe la pembeni, wala moja liwe msingi, kwa kuwa hautakuwa na mamlaka tena juu ya watu wangu, asema Bwana. Tuinueni bendera ya Yesu, popote tuendapo, inuke tupaze sauti zetu, tupigeni tarumbeta katika mataa. Kila siku ya Jumanne na Jumatano. Omurigereria ni ongo sabo kwabera sengencho yo mangana yi mitambo ana bonda getego tebanga konyora ni gotu ikire to kubora ninche naye go murigereria onenga ni ndio boroiro obwesukari bwachete nainde tomanyenga oboroiro obwesukari emiake ya maegambu arengo obono banta bange mbabwa to boroiro bwega bwesukari buna rero nainde anda ke tobora ninga ninki kiagerire chinga kiechiga chiaboniga tobwata boroira abange bakabana abasini babwata boroiro bwega bwesukari comparing na matuka go chimayaga iga nonye 1970s iga mochando bwesukari tole ngororo no munore boniga bana bonta gete go kwariga nane ngotebinga ekerora atware riborio gwetera suboroiro bwega bwesukari na amarwaira yande amarwaire na mange to gushugulikira buna bano ngori getoro boroiro bwa high blood pressure urwaire bwa asthma urwaire bwa arthritis urwaire bwega bwa brucellosis urwaire bwega to kurukanga varicose veins amangana ya iga infertility obogomba chinchera chionse amangana blockage mangana bururu bwe stroke burwaire mboro bwe allergy burwaire bwa asthma burwaire mboro botokorokanga stomach ulcers amona marwaire yanda mange yonse naro tokorigere na inde inyora yangu murigereria nigo tobwate gepimo kyo mubero mugima ekitoko nyara kurigereria nga kyomenyete nga kyo koragira na kiomenyete na kyo gokorega siengania mauga au na kikuwa ya chandirangani ntu asomete gete kyo mugongo tokanyoranga the spinal cord is a delicate is a delicate organ go se tissues chiro chire delicate na ande tokanyoranga na kike bwata bundles of nerves and cells gete kigetu kyo mugongo igonge kerekere delicate ngeta getike bekerwe binte biruto ngeta getike bugori binte biruto bone kerto go pima nkorigere litore nga kyo kegendetie amona mangana anda mange igonta gete goteba igango murigereria yani ekerota getokwa ne go chaiga ni go kurike nambe yesimi ujumba se nambe yesimi era gwesekero kya ogie TV UR 0717176383 egero borio ko boria kwao ne tabanga no buroiro bwega bwesukari togukwanira na bora nyora ndako buroire mboro bwata muroire na mange UTI enchiro amaroire bono buna prostate enlargement naro blockage amaroire naro amange igonga na bokurika ujumbe ya enyenge obori egere tukwanira omochando oyo onyore richibu na bonyanga ngwa chite nyagitari okarikerwa lakini tora manyanga nkieke gusanda ko kagendo gapimwa kwa irwa marioga itarago konya gusago konyire nabona inde uko borio icheche kapitoligerio mubero omugimango murwairo obukwa etu marioga mbwa erete bwensi usenanda senali bwega chete na inde bochigo chaka upya igonda getego gotebiga ngari itangani nindia elio mwali bwachieto karigerio boroiro bwega bwesukari na inde kero kwarigerere tungwangi kwanyorete bore na inde ngwa advice tugunga nga kibono bwenereta komenya mbindo kibirito bwenereta gokoria ebikegere ntochikonyoro boroiro bwesukari igo ina aronta getego gostiri tukoria rero tosomencha monaye bono ntagetego gotebiga ritangani nga diabetes gusamoroire ega yesukari ni gara marwaire akobamo ayu akobe group ya marwaire aliako akoro kinga na kyumubere awu affect yumubere na kyo gotumie sukari yao igendo tokorokanga the blood sugar yani togotebanga diabetes refers to a group of diseases that affect how the body
uses the blood sugar gose glucose. Mostly tokonyurukanga glucose. Igonga glucose nande twanyoranga, it's very important. Yani ngisukari enero ni igere ya muhimu mona sechi muscles cheito nonyena asichi tissues nonyena asichi cells cheito cyumubiri. Igonga yani ngisukari enande ebenga teye sa manyinga igonga nainde tissues cheito na cells chigo kolega asibia. Igonda getako gotebigo murigereri one. Igonga isukari nebwenere tokobesa manyinga. Esukari nebwenere tokobaso omubiri. Lakini ekere yabeire in excess ono geko bembe igeko ba yani geko renta ebige gusari omubiri ekere yabeire nyinge na inde twanyoranga esukari ega na inde ise kobenke mone sa manyinga igonga na inde yachire korenta omuchandonde na kintagete kogotebigo mu tegereri one na inde omurigereria ntagete kogotebinga esukari yeiga ekere tutagete gochikomanyanga naki tokonyara kunyirenda nekere turamanyenga niki keri tokoria nande ninki keri togochigotiga igona rituranyare kunyirenda nga tegenda iguru ebe in excess echigoswa gusari omubere na inde gose tegenda nse mono echigotwara what we call the visit echikoba in shortage yani etware the visit yeke nande gokea igo nande omuchando osoire bono uyo mokarori kireri ibori ge akubori nga igo bone sukari eyo igeta keire koba between arari na arari umuntu umanya kumanya ngambu yere ndo chama bori ngo na gochare oyo iga ni ga korukunga Jared Mengo korwense moya nyamira korika koruga chuba ni ga goteba nga akubori nga igo sukari eyo munyagitari nirenga na irenge bwenderete koba egere na ryo umuntu akonyara kumanya nga mbiyale bono ntagetenda aragotebiga Mr. Jared na bali bande babwateri boliringa buneryo too much glucose in blood nero gekorenda chi complications ye chitogo chigosoma yani ngebyorokera limbire korente ibire bibe ochie safia yao nande gekogendanse na ina bego chikorenta umuchanda igonga the normal blood sugar ekere wachire nyagitari ngo gopima tole lakini rende the normal blood sugar geta keiro ko between 4 and 7 yani ekerere inye paka 7 igonge sukari eyumbiyere negenda paka 8 nabo konyorere buya necha paka 3 abantu bande nkonyora barere buya igona mo depending with the activity even the occupation even the immune system bono no eko cheraga igobonya masibu mubere igona bonte gete gotebanga sukari between 4 and 7 you call it the normal blood sugar lakini bune gochugo etani gochugo ba 9 10 gochiabu ibono yasoire 40 some complications ya somo yasoire 40 obubegeta sa manyinga yasoire 40 obubegeta so mubere na inde bune go etani sato ibere go chinsabu igabu naro yasoire 40 muchanda abantu banda bakonyoranga no gutara ta konyara gutara abande bwakirense abandi buna bamanyete bachakire nga minyokie sukari mubekere muntu minyokie sukari igonga nande kere kogendanse bono gochina beko genda iguru na gotagerabo lakini ye kogendanse ni yere bo mono eisa ko bangi kwagu no na saba ntuguse mugondo kwarenga ya buyeka oise ko gosengo chie chai menga abantu mbako gokonya igona bonta gete goteba nguburiro bwega bwe sukari gotobo kutoko bo classify under what we calling a cardiovascular diseases. Cardiovascular diseases na marwaira ali nande tokoranya rukanga silent killers amarwaira ali awo itangora yani nga na beko go itangora depending nga kinki kiagenderete kona bonta gete goteba nga the diabetes uriro bwega bwa diabetes is among the serious diseases chiritobwate chirichire chimbe chikorenta serious complications ya somo berwo muntu na inde na marwaira ali ya burwaire boliyo bo mubwali ya gusariye bimo byo mubere internal organs ichicheto cy'umubere igonga the moment umuntu uko igunga no gwate bigunga no sukari ya hotelibia ebintu birugwate bigunga kore BCD tema gokorabo because sukari ya gamne ko gendera ko bayigora sa manyinga nige go chigosariye bimo binde byo mubere bitogo chikorigereria na inde binde nabo birasareke beyond repair beyond repair ye meaning abono you are heading somewhere, you are heading in a bad situation with condition eriyo muntu otanyari kuruororo bono ntobwat different types of diabetes nechi nyinge chire but the common one sigo chire type 1 and type 2 tima itigo se mwana ko igunga uyo ni gate biringa ni gabwate type 1 diabetes no yo ndaga tayunga ni gabwate go sen type 2 diabetes igonga depending inga type 1 wate go sen type 2 diabetes but chionsi ni go chiko meki sukari ya isa manyinga yagenda igo
igo type te yerengi yero ratebe ng'anche gochitiga type 1 endie no yo ndatebe ng'anche gose tiga type 20 chionsi type 1 and type 2 chionsi nigo chiko make your glucose in blood yagenda iguru ekere esukari yakobe nyinge samanyinga ime litanga ninkora affect your kidneys chinyigo chiango chiri gotwara umuchando liver yango chiri gotwara umuchando lini chinyigo lini nkorongo chiri gotwara umuchando nerves chiango chiri gotwara umuchando uyavo ibintu tokoroka nerves ibigo tokonya in communication asomo biro yoito binga bunesimye yora abeko goto wakira umuntu ndore next year aiwe na biro bina bigo community na biko gera communication yabo from one organ to the other even to the skin, from the skin to other organs. Ngona bonta getago tebanga depending on type kyobwate chionsi nigo chiko gera esukari nyinge yabesa manyinga esukari nyinge kereko besa manyinga nige gusali nonyene lisangulyo kanigo ligosalika nonyene tukiyo kanige gosalika igonga ebimo byonsi ipibyo mubere nigo bigosalika yageranga umuntu oyo igana bono nya fiskali yakorelekana nga no umuchando osoira asenyale bominto igona bonta getego tebanga esukari nige bwata mangana amanga asomubiro donto bwate tokorokanga gestational gestational diabetes neriye gocha liyo monte bwateraneti ari musigo batiero tokonyoroka short term because nabo monto oliye kera abeire buya na besukari eliye ko era kuruesale batirende mbale na inde gocha igo na inde na ababuya na inde stiri egendera ko babube igo nero tentori konyetebanga nengiyere batirende na inde togache tokanyora iga ntubu n'abanyagitari esukari ya sometimes nabeko ba genetically inherited from the parents yani ngesukari nabegocha gwetera chinderia ebono lifestyle nerongo changirere yani ngokolia waito no konywa waito nakuko kogera uruiro wega bwesukari rero bwabukire mono bwabeire bakasa abana baita bake yani ngesukari rero nonyana abana ngole ntorutore bare emyaka emesinini but they are diabetic banyu bagenderete kunywa mariogo abande bagendereire kunywa abande mbono baguchaka yona wonta getego tebanga saa zingine na begocha gwetera chinderia na saa zingine ngochere weteri okoria yani bintu biri tokwa abana baitu ose biri no ani ntu abanyane tokoria yamana gutambukira abana baite yende ngochere wetera amarioga ya mango muntu kuna kunyuto korokanga pain killers na yande mariogo nale na yatoko na kunywa agoika agere your glucose your blood sugar agenda iguru amone binde binge batirende none gendo tokorokanga obesity yani overweight abantu mari bautora chikiro chinyinge wetania mubere yani chinyinge mono chiri chigo chikorenta a lot of cholesterol yaichora so mubere amone binde binge bono ntageta goteba igo mo tegererione ekere buruiro wega bwesukari twanyorenga no buruire bogoita na inde twanyoranga millions of people worldwide igonga tari Kenya okere buruiro bwesukari tari Kenya okabore na inde tari ngani igobore East Africa ya itoyoka ni igobore the whole world yani worldwide unali rumu aroche corona yachete egatare ensengima no buruiro wega bwesukari na baro buni igobotare te ensengima nonya na America aristo kurusia mariogo mbororo ekagera bakarosia mariogo ayara maya tokurusio rago konyo buruiro bwiga bwesukari nonye Malaysia aria naro buruiro bwesukari mbo ache togo sembororo ando magenda tugutumia mariogo ayega tu abarente irukuruo nonye China Hong Kong chiaba Thailand ni China buruiro mbororo nelinga na mariogo babwate barabanyule babwenire but it's a worldwide condition talinga Kenya okatububwate nogenda Tanzania mata na boko nyora buruiro bwesukari abantu babwate mono sana nogenda kuchimoino gaiga Buganda na boko nyora bororo igonga no buruire bore the whole world na kitoko taibunga millions of people are living with diabetes the whole world ngotari Kenya oka na kigeko gera toko tebanga marwaire ande ni gagocha wetera buna okomenya goitoko iga buna toko na gochencha technology nero bune ekona go chencha ne binte binga buna biko na ko processed biko na korosiwa we are eating processed foods processed foods ye chiga bono mne soda ni gokonyore bwata a lot of sugar chijuisi chiko na korosu ne bintu binde binge ebi byonsi na bikogera oburwire boso asomubere bono tuachire konyoranga oburwire oboiga bwa diabetes from the year 1980 nari bwachagete kororekana mono gotira gocha 1990
mbanto mbale no eninche ngwate ndi bono iga baruira gonte bingancho buruiro boiga igo nabonyorete 1989 nari nabonyorete kurwena mariongo no gutumio tatigariri kare mbu arenge serious muna bono iga bore manye tinga nese ngencho ya immunity abantu abange tugari kuri chindagera chiri chikwagacho mubiri abantu abange nigo babwate birengera bire binge ne bako batebinge sukari na bekore ntwa gwetera too much stress gose chronic stress yani nge birengera rie binge over planning chi plan chi nyinga tago mondo bwate chi plan no ani sano tagete gokorera limo ebinte ebi nigo bigo korentera a lot of stress to gochikurara buya nainde finally wacha konyora ngururu bwesukari bwanyondire ribaga bwasoire esababu neringa ebirengera lyo nigo bikoira ni bunyamasi bwa onse yagere sukari yachikonyora ribaga igonta gete gogote bigo motegere lyona amarwaira yega tokurukanga chronic diseases yani ngege ntongere tu wale gosoma guchimaega iga about stress management igonga marwaira ya igonsi nainde ni iga gocha wetera some people mbamanye tiko manage stress Of course stress bono igana ro bolringa yani igomanya gitari atagete gotebanga abantu mbabwatie birengera ligosenga umuntu naro tabwatie birengera abantu mbabwatie birengera but there is something to alego soma about stress management yani nana boko nyara ko manage stress yi yao so that te chigo kolentera marwaire senge ncha marwaire amange buna bona marwaire yenkoro marwaire ayechinyigo marwaire amange buna yabono bururu bwesukari burwaire bwa high blood pressure burwaire bwechi ulcer amonomba yanda mangi ahina muruira gocha weteranga omuntu gabwate birengere muruina ari bono mune depression omuntu agotwari birengere rie binge na inde sazingine ta kunyara ko bishare so we need to share we need to manage our stress mojito iyo tabwati stress lakini rende go watema ko manage na inde watema go share no muntu uriuro chenga no muntu murashenere buya ichanande to share ori nando gochiko comment ebinde manda top up igobono nga ekina kigeko gera chinga kichiga to konyora nga research ekoro kinga egento oburoiro bwesukari rero bokobera bwango nainde bwaro kibyorokererie binge bwango nesengenje ya stress yenyinge unabona economy negenderete gusareka the whole world tari Kenya uka ensengima igonga diabetes nabona ndego ba amande patients yaboruire bana bakwendera kuna commenta weteranga economy negenderete kuna gusareka abantu mane no gutwara stress no mbugima bokongete na mangana nda mange nonyene instability amangana omorembe to iyo asabantu bande ama kweli ni gako na goba mange asemechi igonge bintu ibiko na commenta muruira mange if you cannot manage them well na indo tuare nkore rie tariko goseka bwango mono igona bonta getoko tebanga that is what I can say about diabetes inga emyake eri akaroburuiro bombu arengo but yesenge ncha abantu batabwate chi plan chinyinge amangana amange nigo bware ko bayira ngora munyamasi bwabo mbu arengo bokongwake lakini yesenga kiyabono iga amaroira yabono iga niga kuminyokia abantu bwango nanda baita bwango goeteranga ebirengera nigo bire binge mbugima nigo bokongeta mangana nigara amange munyamasi ya yoro munyamasi bumubere bwagendanse oburwaire bwachigo esoka bwachigukubwa gose bwachikorrekana mono bono nara undikerete nganga kibono muntu agokora amanye ngana bwato buruiro bwiga bwesukari oyo moriri gandikera ngana ki ogokora umanye ngesukari ya umbiyere twanyorire ngesukari yegere bukere ko babuye yonja radio lenge ekere sukari yeko babuye nige ko bainya bakasaba inya bakasabe yiga mundo tawo koligerera gotebinga esukari yao bona ye nisanere goikoiche togopime ekere twagopimire twaligereire tumanya gotebinga yao nisanere nsitere ninyere ngaiya ikeire gose yachire ikomi gochimoino egere to advising now you need to do this and this oira ni esukari yao to normal gose okore igana iga gosama rioga yagendo tumie esukari yao yachire goronga igo goikoto tarire yani ngano torega iga somo chuito bosongo naende nabo tutagetenga omenyo tabwati uburuiro bwesukari usenga nya uburuiro bwesukari mbochi gokonyora igo nigo goicha tokoligereria ekere twakoligereirie toko list yechindagera chirio gochikoria naenda ndake togotebinga bono yaike irega iga bono nyerende teba gora gochimoinoga igo nabonta getego teba igo bono nara oboretinga ngakyo gokora umanye byorokereria byesukari uburuiro bwesukari mbirebi yani nge byorokererio byoburuiro bwesukari oboigambirebi bono ntagete kogotebigo mo ligererione litanga nini go konyora umuntu okonyora abwate Q yani akoba thirsty than usual okonyora umuntu abwate
omonto abwate erango rioka aigwetana kunywa mache igo ng'ekero omonto aigwetana kunywa mache gosaka boka gosembo tukochaka kunywa mache igo nabe konyarekana ng'obororo bwa esukari bwamonyorire egento kende gia kabere nekero omonto akona kogenda ajenke yani tokonyoroka ng'a for a short call akona gotwara what we call frequent urination yani akona kogenda ajeyenke rioka igo ng'omochando osoire ajeyenke nkore ntwire namang'ana amange batirende ekere mono nigo tokonya associate n'obororo bwa esukari ekogera abu no esukari eyo enyinge egosokera igo ng'ekere yachire yaberire ase chinyigo enyinge na bekore ntoboko ng'obu egento kende nkeringa korocha omonto okona go lose weight yani losing weight omonto chikiro chiaye chikona koera akona kokea orengo maneno osoiro kona kokea na endo osoiro gotware ngozi geti koraboka erigeti goparara yani abandu bane ngotwara bare ngozi engabune getabu kerikie sabu engabune getabu kerikie sabu keri abana bagokorera esabu engozi yaye ko babo na ende ko ba very dry oyo twaliro buriro wega bwe skari tigaiche toike ko bo manage to boira ni abandu bande they feel tired and weak yani monto konyora rosete na ende atabwati chinguru aranyare gokorera kindi igongo kona korosoku monto akona korosalioka yani abutokanete rioka igo buroiro bwe sukari bwasoire egento kende is what we calling a feeling irritable or having a mood changes obanta abaiga bomonto bwe sukari yako ba temperamento okonyora bwate chindobo chingira niri chai chiko bachire chindobo etali bonse lakini abange babo nigo okonyora bwate chindobo nabo komobori egento okoira niri enchere ngao abando bande mbali okonyora nonye mood changes chabo chichenjeti yani nabo konyora age chiririo kata bwatyo mogoko ose abwato mogoko yurioka abande mbali bagotwara having blood vision umonta maisa yagochaka gotwara umuchando maisa atari korora buya agochaka kogembe ebinto igochaka gosomerare igo ng'obororo bwa esukari bwasoire goswaga abu abande mbali bagotwara umuchando bwa maote ali atari kobwena yani agotwara amaute lakini atari kobwena abandu bande mbali bakona konyora infections bono mune chia maino echieri isangwa nonye ne chinsemo chiansoni UTIs nigo chiko bucha sexually transmitted infections nigo chiko baiguru ige yue koro kinga omochando bono muna nore tokoroka candidiasis esensemo yabaswati uriro butokoroka candidiasis nigo bogochekere sukari ere iguru muntu so akweyagio so agokoraki mangananga bunayo egento kende nkeri oranyore nga memory nige gotwara omochando akere sukari yasoira abantu bande nigo bagosoa kona kweba bwango abande nigo bakona kweyagio omubere yani okonyora omuntu akona kweyagio omubere igonda gete nga korocho omuntu okona koyio omubere osoko na kweyagia bwate tono omubere omugima akona kweyagia igongo omochando osoira abunganye chiumbu nchia murieto omubere oyo omugima igo borwairo boigango soa bure na inda abande mbali okonyora bagotwara enchara people feel hungry bagotwara encharere iguru monto aragere igatari koigota na inda abande mbali bagotwara a lot of anka nokogechwa okonyora omonto akogechwa bwango mogochiko kwanera na koiranera nirimo kabere ero tumeire iguru karogechiwe igo na monto goteba ng'ekere ebiorokererie ibire ebigo ne ebinde ebinge igo ng'ana beta keiroto tarire abantu bande ngotwara bara a lot of ketones in urine presence of ketones in urine yani ng'ekero gopima macha abana bokonyora babwate ebinto ebitokorokanga ketones gose glucose ase chinyigo chiabo that one shows ingo mochando soire goswa abanda amacha abo aise konyaitera buna ririkara abandu bare goitera amacha ebipira nyomba batereka bacha goitera mambia riri mambia gochigonyaitera na bakonyora egento kerense buno obosie glucose eri no erense obosie bakwara aboringa ningore ndeta amacha ya nene iterete botuko eise kabanga nisikanya tigete na baho kaganga no muntu orende to bosibo tukaka umora ime aise ko ya umora ngora igana bakonyora obosibo tere imense that is a lot of glucose a lot of sugar in your blood na igo sokera se kidneys igona monta gete gotebanga manges tie biorokera binde ebinga bya manges tie binde ebinga byekera gwa ikire twa gopimira to korora bono ekere tutagete korigereri ng'anga insulin yao ekugwakia somobere gosena kimugendo tokorokanga insulin that is an hormone regulate your blood sugar tegenda iguru ekorenda your blood sugar tebasa ko increase
than normal, we call it insulin. That's why konyoranga abantu abange nigo bakwebete shindani ye bwate insulin. Bali insulin dependent. Babwate diabetes yeriere insulin dependent. Yoko nyakwebete shindani egere insulin yere chiwisa nase blood stream. Echiko regulate the blood sugar itegenda iguru. Na abande mbale babwate glutamate chindatara bakonywa weteranga na barabwe sukari yabo nabo yabayirete igo ochinse go chimoyino. Igo nabonde getego tebanga amongst those sukari ngo saliere mekiye enkoro yachikolenta marwaire naragocha weteranga oburuire obwe sukari borase asa manyinga. Unabona nto bwate gurito korokanga heart and blood vessels disease eito konyorokanga cardiovascular disease. Cardiovascular nense moye enkoro amone meki igonga sukari yengo saliere enkoro na inde nabe wa affect emeki gosego salie meki teira manyinga buya go chia senkoro egere mubira magandia chiko na konyara no koroso go chiko na koborro na inde bonde mulito korokanga nerve damage ostoko korokanga diabetic neuropathy obwoko nyoranga nerves chia unigo chiko twaro mochando waso akuyumobere waso akuyamagoro korunse abande baso akuyiriria kogenda ajenke gusena amachari goitera amana amangana nda mange those ones bikolentwa due to diabetes. Abande batwara chimaso puri amagandi yakoba igoro igonge sukari ya hotelibia kidney damage from diabetes gosetokoroka diabetic nephropathy. Nephropathy igani ge affect your kidneys chinyigo chinyigo chia ochigo twaro mochanda abanda abange besukari nigo bagendera to gosibigu chinyigo weteranga chiarenturo urero gatokoroka diabetic nephropathy. Obubo affect chinyigo ebonde mboli tokoroka diabetes retinopathy mangana maiso retinal amangana maiso ekwanyorango muntu maisa etari konyara koligereria yasoire korenta blindness what we call diabetic nephropathy. Eyunere tagete anyora mariogo egendo kende ngeri tokorokanga foot damage abantu ngona gotwara balensa ali amagoronse batwara umuchando bwokoye na abande kwanyoranga manyinga tari kogenda orobya bachikona koye amagoro abande batwara abande skin and mouth conditions abantu ngotwara bari umuchando bwomono amoneri isangwa hearing impairment abantu bange babwata bururu esukari amatotali koigwa ainara moroiro go ichatokobwenie abande nenzema disease eriyo kweba ose dementia abande mbali bagotwara depression related to diabetes ebirangera libiko bayigoro mono ngana bonte getego tebanga those are kind of complications okonyoranga the diabetic people bagotwara ngakibono kokora orusie bumuchande yesukari asomobero na maroira iyo amange kolenta roire bwenkoro roire bwechinyigo roire bwa maisa ako gusarika uroire bwa magora yako yamo nechinse mochinde chiumubere na final intent nekero go tutariraga igaso mochito bosongo egere tokorigereria umubere omogima tororenga nga yumo chande yike nande tokwa mariogo bono nintagete goteba nga nkorunda asembe sengencho yebiro lakini rende igongo gosoma tikoereti ogosoma tikoereti nago tebinga nigo tobwate gepimo ky'umubere omogima na ndo boroire muno bwesukari bonekere bwasoira aso omubere nigo bogotara nainde bwasalie bimo byonsi byomubere kogenda bole bakase ase nervous system bwachigorento muchanda aso mutwe memory yachikobanse kogenda bole bakase chinsemo chiansoni bunensemo yabagaka bwachi affect chinguru chiabo chianyomba chieira nansi abagaka abange babwate bururu bwa diabetes nigo babwate gento tokorokanga low libido low libido ye nige gocha due to diabetes bururu bwesukari igonda getegotebanga marioga yonsi paka ya low libido nantonya bwate paka ya diabetes na rororo paka ya maroira yando sipi paka magandia ine chimaso puri biko na wochanda mariogo naro paka iya maiso tuwalentira mariogo tokorokanga sharp vision aya koligereria maisa ayo amo nebi mobinde byonsi byomubere na isako bane cardiovascular disease yikwanyolire oburoiro bwenkoro amo namane meki stiria mariogo naro akoigore meki ayanda gosibia manyinga arusie sukari yiye nyingororo ego chikolento muchando amma ruaire yenda yechi alsa narororo nara mariogo twanyolire ya maruira yechi alsa na inde sukari inkolentere ngendo tokorokanga constipation omuntu akogende echwe enkongupa enkongupa bune ye molieri engare gosebuna chimbiru biri chiri chiemboli igonga naro still amarioga yakurus constipation ye yunto nyabwate bigonga nekero gwato ikeire
na ritogo kwa marioga yu egera agenda gokonye bono njetimanyeti ng'ang'a yondigerereti korwa omorigereri nayo manyete ng'ang'a yondigerereti korwa abwese ondigerereti korwa ekero gwachire gwaikire egase omochio obosongo waikire stage iga ang'e stars kisi enkoro yarenge ekero gwaikire ensaria aiga St Jude nigo gotwakire namba iye simiera abwese ekerore kiao ye TV eyuere 07 17 nande 17 63 83 einere namba ogotwakera ntobwata abakoreri bagocha bake stage ali bakuoye naende bakorente bakanyagitari andakenje timanyeti ng'ang'a yondigerereti korwa nayo manyete batirende kagwaikire iga igo omochio obosongo aye namba iye simiera iga abwo nero okong'akera egere abakoreri baito bakuoyi korwa stage bakorente bakanyagitari nigo tore egorofa igoro naende ekero gwakore nabo bagokoirani bake stage isoko bang'ankwa amanyete omochio obosongo buya bono nintagete goteba iga tuntobwati monto onde bwensi toete masakaruko na koena naga aborigete ng'a HK International Medical Center ntuni igo gocha bakanyagitari yaito twakobweni ororo twakire namba iye simiera iga eseng'encho ning'igwete ng'a abanto more barosirie emisakara babwate bakona kwa abanto mae town imegweta ng'a HK International Medical Center eiteri yaito aye yaito neywo gotwakire namba iye erabwo esimi eywo erikere ng'a daktari Irene Kimma otwakire namba iye esimi egere omokoreri akoyi korwa stage gocha nyagitari nabo ntagete goteba ng'a ebisakara mbire birikire ng'a Health Kenya International Medical Center yaito biko nakoena nwe ebinde general gari geita ebinde biaena nwe town ima naende monto tayoko gokorenta bakase tore unless yo wakeire namba iye simiere ga busekerore kiao ye TV igo ng'ekero orakerwe namba iye rioka na ririoka oraiche bakase tore bona bontagete goteba ng'a enamba iye 0717 17 63 83 einere namba ogotwakera na nabo okorika ujumbe yae nyenge munando cha abande barigete iga lakini nkonyora bara amachibu abo bonsi igo ng'a ekero oraiche oroiro bwesukari nkonyara tori korigereria omobere omogima torere ng'ang'a ibwatarire gwaikire naende tokwama riogo nabo ntagete goteba ng'a karibu sana naende motware obotuko obuya naende momanye ng'a ogosoma tikoereti stirie namba eywo kere iga abwo iyere 17 17 63 83 nabo okogendera korika ujumbe yao na nabo okonyora amachibu naende ntobwate advert yaita egenderete gotara eywo na nabo okorusia namba eywo ororo nere iga iga ase Amazing Voice of Victory nkonyebeka bare nabo okorusia namba ororo egere ona gotwakera omanye ng'anaki biya mono sana naende motware obotuko obuya naende timu ebang'a nonye na abana baita abakemba bwate obororo obuiga bwa esukari iga amariogo ya abana stiri babwate obororo obuiga bwa esukari ntonyabwate batorentere egere banyore obobwenia biya mono sana naende motware obotuko obuya.